In panakal ti Department of Labor and Employment Cordillera nga inmado, dagiti ang tutubo a benepisaryo ti Government Internship Program itiryon. Puntirya pa iti ahensya, nayunan nagitoy kadagiti masungad a bulan. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Nasurok talo a bulanan nga agtab trabaho ni James kas technical personnel iti maysa nga opisina ti gobyerno. Karaman daytoy kadagiti benepisyaryo iti Government Internship Program ti Department of Labor and Employment Cordillera. Sigun kenkwana, dakkalabanag ang nagbalin daytoy amay sa kadagiti GIP beneficiary. Malaksid ang maadaan daytoy iti kapadasan iti trabaho. Nakalinyapay ti kursuna iti trabaho na ita. Mas gusto ko po yung bago po ako sasabak sa trabaho is marami po akong masasabing experience po. Kasi mas marami po akong matututunan. Parang practice ko na po to, kumbaga, parang if ever na mag-start na po ko sa talagang trabaho po is hindi na po ako mahirapan mag-adjust kasi may background na po ako kung paano mag-work sa isang field na gusto kong pasukan. Agserbi at training ground na ti panagbalin at GIP. Tapno nakasagana iti sumaruno a pagtrabahuan na. Iti datos ti Dolly Cordillera na nayunan ti GIP beneficiaries itaatawan a dumanon iti 3 sa nga pulukat maysa manipod Enero aging Hunyo. No idilig idi napalabas atawan iti kapada a bulan sa nga gasot 82. Sigun iti ahensya agtultuloy ti Government Internship Program para kadagiti agtutubo tapno nakasagana da para iti pilyenda a pagtrabahuan bayat a maaddaanda iti work experience. Para po dito sa ating GIP, ito po ay para din po sa mga individuals na hindi pa po umabot ng 30 years old who want to start there or who want to earn experience in the government service. Yan po. So sila po ay nabibigyan po ng experience na makapasok po sa mga ahensya na na-align sa kanila pong mga kurso. Posible ang manayunan pa'y dagiti benepisyaryo kadagiti sumaruno atawan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.